Kada, ulun di Landasan Ulin bolak-balik musafir. Ke Bina Banua situ. Yoi, bolak-balik. Sugih jua saya. Ulun punya supir. Oh, punya supir. Tiap hari ganti. Warna hijau. Hijau putih. MTV Bujang. Tahun 2004. Oke. MTV Bujang. Itu kan ada si Iya, iya. Hostnya Vincent Desta. Lain, Vincent lawan Adul. Vincent Desta. Oh, iya, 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 iya. Vincent Desta, MTV Bujang. Iya, iya, Bujang, Bujang, Bujang. Nah, itu terinspirasi dari situ. Ah, pengen ah kayak buhan ini. Tapi duo tuh. Tapi duo. Iya. Ulun kan amuba. Oh, meulah diri. Ada Bang Hafiz Biru. Biru, ya. Ada Bang Ahdi, Iya. ada Yuli Safar, ada Rambo, ada Vokalus. Ya. Ada Foundernya lah di Banjarmasin yang kalau tuh. Ah, ini beberapa orang ini ketemu terus merencanakan beulah open mic. Oh. Nah, ulun handak gabung ke situ tuh karena pengen belajar ini, Bang, untuk apa, pembendaharaan kata. Ya, bujur. Habis itu mental sih, Bang. Improv jua. Improvisasi. Iya, iya, iya. Tugas mulia. Bujur ya? Betul, tugas mulia. Bisnis, usaha atau apa nih dalam UMKM juga lah jadinya ya. UMKM. Bisnis juga, bisnis di bidang Iya, iya, iya. jasa perawatan rambut, Bang. Wih. Potong rambut. Masya Allah. Pernah aku tuh. Pernah, Bang. Imbah wadai kamu. Asal ikam tahu, aku bahari bisi full cloth. Yang orang ini. Oh, F1. Iya, rami orang bawa full cloth, full cloth. Oh, bujur. Full cloth tuh bahari sama turang boros apa-apa. Aku pernah Banjarmasin ke Martapura, seliter kada habis. Kenapa tuh, Bang? Minta tunjulakan. Besetut. Maka tunjulnya di dahi, Bang, di minyaknya. Di dahi. Jadi kan ada belakang gini lah. Lawan lo nih ketemu Aan. Nah. Nah, di situ titiknya lawan Aan ini vakum dari 2017 karena dia juga begawi waktu itu. Aan. Aan. Oh ya, bujurnya sibuk. Anjengs. Anjengs sibuk juga, iya, begawi segala macam. Iya, iya, iya. Nah, ketemu lawan Aan lagi berapa tahun tuh. Iya. Kada ketemu, ketemu lawan Aan, ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol, ya aku ngomong, "Ah, nah, kayaknya aku nih hendak belajar nyukur," gitu. Ya. "Oh iya kah, Bang," jarnya. "Ayo kita bikin usaha yuk," nah gitu. Iya. Mawarung, oi, kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi, kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hehehe. Hai. Oke, kembali lagi kita di podcast yang dihadangi urang sabanuaan semesta dan salam raya alias podcast Warung Poros. Yeay! Dan hari ini ulun bangga banar bisa bersama seorang yang menginspirasi Iya, iya, iya. dunia ini, Iya, dunia iya. luar. Eki Mores. Yeay! Yeah. Alhamdulillah. Gimana kabarnya, Mas? Ada host hanyar. Ini terbalik, harusnya pian. Oke, kawan-kawan, ini luar biasa. Aku padahal bahaya adanya nih. Kenapa jadi bahaya? Modal bom nuklir. Produser nonton. Oh iya, Rami iya, iya, tamu iya. nih. Oke, kawan-kawan, kedatangan lagi kita bersama ini dia, Mister Jenggo. Kepala ikam terbalik. Eh, kepala terbalik. Ayolah. Jangan berdiri. Ada apa? Ada. Iya, iya, iya. Ada senter. Ada. Oke. Senter. Aduh, gimmick-gimmick hari ini banyak. Jenggo. Gimana, Mas Eki? Langsung ada tamu kita lah. Aku langsung ada tamu ikam. Ah, dari terakhir tuh 1645 kita tetamu tuh. Enam. Itu sebelum ditemukannya telepon. Iya, betul. Oh, iya, Tapi iya. Jenggo kayak babar, sanak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa tangan kiri ke turun? Berokok ya? Kan berokok. Aman, aman. Oh, aman. Lain YouTube kit. Oke. Iya. Tapi aman ya di Poros ya? Aman. Oke. Di TikTok ada aman. Itu dia, makanya bersimpan aja kita. Tapi ada apa, Jenggo? Kita sambil santai. Dang, habar kayak apa habar nih? Alhamdulillah baik. Baiklah. Baik banar, alhamdulillah. Hari ini lawas kita kada dapat dan ulun mendapat pian juga baik juga kita, nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wahini kawan ulun ampih kena hujan badai kemana-mana. Baini sudah tadi. Makmur wahini lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kada, aku melihat ikam tuh di sosial media sibuk. Tapi sibuk ikam tuh macam-macam. Sibuk macam-macam. Ih, apa aja gerang kesibukan ikam, anu, Jenggo? Weh. Aku mangiaunya agak kaku. Jadi, wahini Mas Eki, waktu pertama kali kita ketemu, ulun jadi MC. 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 Terkenalnya dengan duo anjing. Anjing, Aan dan Jenggo. Ya, aku kada menyambati lah. Ini seorang mula akronim nama duo kayak itu. Iya, betul. Aan Jenggo. Iya, waktu itu bujur. Waktu itu ketemu lawan pian masih waktu aktifnya Aan lawan Jenggo tuh, bujur. Dari 2012 sampai 2017 kami aktifnya tuh. Lawas 5 tahun berarti. Lawas. Tapi sebelum itu kan ulun sudah di dunia MC dari tahun 2009. 2009. Berarti waktu kuliah kah, SMA kah? Lulus SMA tuh. Lulus SMA. SMA. SMA mana pian? SMA-nya Banjarmasin. Oh, iya kah? SMK Bina Banua. Weh. Anda tahu? Tahu dong. Dekat rumah Anda. Ya tahu. Itu bukan sekolah, itu terminal. Belok kiri simpang kanan. Iya. Oh, buhan Hikmah Banua. Berarti ikam dua hari lah rumah. Kada, ulun di Landasan Ulin, bolak-balik musafir. Ke Bina Banua situ? Yoi, bolak-balik. Sugih jua saya. Ulun punya supir. Oh, punya supir. Tiap hari ganti. Warna hijau. Hijau putih. Angkot. Angkot. Bujuran SMA Bina Banua ya, Kang? Bujuran SMA Bina Banua. Mulai kelas? Mulai kelas 1 pendaftaran. Acilku berarti guru ikam. Siapa? Ibu Ida. Ibu Ida. Ah, Ibu Ati. Ibu Ati. Iya, ada dosen, guru ikam di situ. Oke. Ada, ada. Tidak ada. Ada, ada, ada. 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 Aku tadi hafal. Ada tapi karena di mana? Nah, itu pang buannya aja aku tadi. Nah, tem, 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 tem. Habis sih, Kam. Iya. Ini bulan puasa berarti MC tadi sejarahnya mulai SMA lah. Mulai SMA. Mulai bangku sekolahan. Bangku sekolah, nah di sekolahan tuh waktu itu udah belajar karena jadi pengurus OSIS. Habis itu bikin-bikin acara kayak gitu lah. Iya, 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 iya. Dan pengen belajar kayak apa tampil di depan, di depan Kodim Martapura. Di depan, pokoknya di depan umum lah, kayak apa. Ya udah, mewaniakan diri ai. Berarti mulai kelas 1? Mulai kelas 1, kelas 2 sih. Kelas 2 lah. Kelas 2 tuh jadi MC di acara sekolahan. Acara sekolahan. Habis itu selesai sekolah, ditawari ini, Bang, kayak ada sebuah perusahaan kesehatan, produk-produk kayak gitu. Ya, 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 ya. Nah, ulun jadi MC-nya jua. Oh, berarti ikam nih ibaratnya tuh bakatnya nih oto apa tuh? Otomotif. Otodidak. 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 Oh, otodidak berarti. Kada belajar dari yang ini, kada. Mandi ke pagat ada lah semua. Kada ada. Kada ada lah. Jadi ya karena melihat orang aja. Waktu itu tuh rame-ramenya MTV Bujang. Tahun 2004. Oke. MTV Bujang. Itu kan ada si Iya, iya, iya. Hostnya Vincent Desta. Lain, Vincent lawan Adul. Vincent Desta. Oh, iya, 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 iya. Vincent Desta, MTV Bujang. Iya, iya, bujur, bujur, bujur. Nah, itu terinspirasi dari situ. Ah, pengen ah kayak buhan ini. Tapi duo tuh. Tapi duo. Iya. Ulun kan amuba. Oh, bela diri. Jadi itu. Nah, inspirasinya dari sana gitu. Akhirnya ikam mengambil lah jati diri handak jadi seorang pembawa acara. Pembawa acara. Oh. Nah, waktu itu kada ketemu, Bang, karena waktu itu ulun kan masuknya ke produk kesehatan ya. Iya, nah, kayak apa nih acaranya? Karena ulun pengennya ke acara-acara entertain, musik dan segala macam, lewat mana nih? Karena ulun ada apa, kawanan di dunia musik underground, Bang, kayak punk segala macam. Iya, bujur. Nah, masuknya dari jalur situ, Bang ai. Ya, bujur, bujur. Karena ikam musik-musik itu waktu itu datang ke kampusku. Iya, betul. Jadi ulun mengajukan diri, Bang, jar ulun, ulun jadi pembawa acaranya kayak apa, MC-nya, kada dibari, kada apa-apa, jar ulun, diberi makan jadi syukur, dibari ulun. Oh, mencari exposure aja nih. Iya, dibari ulun Tolak Angin tiga bungkus, Bang. Ada campur Kuku Bima. Kadang maksudnya itu kesan kesehatan buannya lah. Lanjut, lanjut, lanjut. Iya, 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 iya. Tolak Angin campur Kuku Bima. Di mana akalnya kok? Tapi mbak tuh lanjutnya ke apa yang produk tadi berlanjut berapa tahun? Yang produk tuh cuman setahun aja, Bang. Oh, jadi BA, kesehatan BA berarti. Bukan BA bahari itu, Bang. Pokoknya MC-akan produk itu aja. MLM. Oh, iya, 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 iya. Produk kesehatan, oh, iya, iya. MLM, habis itu ulun MC-akannya. Udah selesai, ulun masuk ke musik punk underground segala macam, jadi MC situ. Nah, setelah itu, Bang, lanjut, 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 MC di kampung jua, acara 17-an, kanakan segala macam. Di Landasan Ulin. Di Uzbekistan dong. Ya, Ulin. Kan ini kan Landasan Ulin. Landasan Ulin, betul. Buannya orang Landasan Ulin. Landasan Ulin Pride. Penyugihnya baisi bandara sorang. Iya, belakang rumah lapangan golf. Wih. Kada kawa main jua di situ. Main bola wara. Iya. Kada bisi stick. Berarti di golf ikam rumah. Belakang rumah, Bang. Wih. Jadi buka, set, langsung ada caddy. Wah. Kamar basuh. Basuh, basuh batis. Mamaculi butuh bujang. Kan padang rumput. Jadi butuh bujang sampai ke gulu. Iya. Ada yang nonton di Indonesia. Butuh bujang lah tahu. Nih gambarnya. Bisa diedit ya. Kenapa ya editor? Oh, iya, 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 iya. Bang Fajar, sabar Bang ya, editor ya. Tapi Amat iya jua ini medit ya. Oi, gokil, Mat. Ujar habar Amat bisa medit muha ikam ganal. Mun berarti muha pendek harus edit lagi. Iya, bisa golong dulu. Dulu ya. Iya, seperti itu. Berarti dari MC underground tadi ada transisi lagi, ketemu lawan Aan tuh, Bang, di mana? Ketemu lawan Aan tuh jauh, Bang ai. Jadi habis dari MC underground itu ada tawaran jua di radio. Waktu itu Musik Channel. Di Kampung Melayu, Bang. Oh, Gema. Sky. Kalau Gema kan di Keramat kalau salah ya. Kalau kada salah ini Kampung Melayu. Kampung Melayu, Kampung Melayu. Kampung Melayu ada. Apa nama stasiunnya? Musik Channel. Musik Channel. Boleh ya disambat ya? MC kada apa, kada apa. Tapi udah kada ada lagi tuh. Iya, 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 iya. Parak Teja Hotel kah? Ampih deh. Kalau salah iya. Iya. Ampih jadi radio, Bang, jual baras. Jadi di Musik Channel. Iya, iya, iya. Habis Musik Channel itu sambil begawi jua ulun. Sambil begawi. Waktu itu apa aja ulun gawi jadi. Lulus SMK tuh langsung begawi. Langsung begawi. Jadi guru teknisi komputer jua. Masya Allah. Jadi guru di SD apalah ngarannya? Santa Maria waktu itu. Ngajar kelas 3 sampai kelas 6. Hebat. Nah, ini calon guru. Cagur. Cagur. Habis itu habis selesai ngajar ke tempat komputer itu ulun merakit. Oh. Kayak itu memperbaiki. Ikam rusak dulu lah. Rusak dulu lah, jadi perbaiki. Nah, itu. Oh, jadi teknisi, maintenance. Maintenance. Oh, hebat. Berarti ada ilmu dari mana? Sekarang sekolah di SMK Bina Banua tuh ulun jurusannya jurusan akuntansi. Ya komputer dong. Oh, ya komputer. Oh, TIK. TIK. Oh, iya, iya, iya. TIK tuh ada kepanjangannya, Bang, apa, Bang? T. T, teknik. I. Informasi. K. Kakawanan. Ada grupnya, ada aja gitu. Apa TIK tuh? TKJ, Bang. Oh, TKJ. T, teknik. Teknik. K, komputer. J. Jenggo. Aduh, kurang. Dasar lain. Nah, ini karena kita bahas nih, ini kenapa bisa two of three aja orang tuh kan apa? Iya, di stand up. Iya, dah, nah, stand up. Habis di Musik Channel, radio, habis itu ada tawaran jua di GNB. GNB, ya, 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 ya. Tahu, tahu, tahu. Lawan Kak Pepni, Kak Ya. Enak jua. Nah, situ Lembang Bayu. Jadi bukan basuh piring ya. Jadi ini, Bang, broadcasting. Iya. Ini. Nah, sekalian ulun di situ juga masuk ketemu sama teman-teman yang handak beolah komunitas stand up comedy di Banjarmasin. Nah, itu stand up awalnya, Stand Up Indo Banjarmasin. Iya, akhir, akhir di 2011 ketemu dulu tuh di Duta Mall. Iya. Ada Bang Hafiz Biru, Biru, ya. Ada Bang Ahdi, Iya. Ada Yuli Safar, ada Rambo, ada Vokalus. Ya. Ada Foundernya lah di Banjarmasin yang kalau tuh. Ini beberapa orang ini ketemu terus merencanakan beolah open mic. Oh. Nah, ulun handak gabung ke situ tuh karena pengen belajar ini, Bang, untuk apa, pembendaharaan kata. Ya, bujur. Habis itu mental sih, Bang. Improv juga. Improvisasi. Iya, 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 iya. Karena kan ulun tiap apa, tiap nge-MC apa segala macam pasti gugup loh, Bang. Bujur. Takut dan segala macam. Harus nambah-nambah terus kita tuh. Nah, apakah di stand up comedy bisa menghilangkan rasa takut itu? Apakah? Ternyata tidak. Takutnya tetap, tapi kan ibaratnya kalau kada lucu kayak kada, kayak apa kan kayak itu. Nah, ulun niatnya masuknya kenapa jadi stand up comedy? Iya, jadi bukan karena lucu apa kada, kada gitu. Kita pengen belajar di situ. Akhirnya masuk stand up tadi pas di GNB itu pas melihat. Iya, betul. Oh. Ada ketemu kawan-kawan segala macam. Lawas berarti ikam 2011 sudah mengenal stand up itu. Karena ikam Jenggo ini buhannya ai selain MC dan lain-lainnya, beliau ini salah satu komika. Nah, Dulunya, Bang. Dulunya. Dulunya komika. Mbak itu kada pensiun, Bang. Kada pensiun. Ya Allah, kada mungkin pensiun. Kenapa hampir semangat? Terakhir stand up 2017. Ya. 2017 diundang di acara reunian. Ye. Reunian salah satu SMK di Banjarmasin lah kayak gitu. Angkatan lawas gitu kan. Ya, ya, ya. Dan bulan puasa tuh. Jadi bukber. Bukber lapar dong. Bujur. Harusnya kan bukber itu tausiah. Iya. Kultum. Iya. Bongkar pasang mesin. Oh, ya kada kan, mungkin. Mau kada pasang mungkin, mesin. Ya. Tausiah. Harusnya yang kayak itu ya. Ya, kalam ilahi lah paling anu lah. Ini diisi oleh stand up. Oh, waduh. Kondisi asam lambung naik. Tapi karena ada cuan, Bang. Ya. Ulun ambil nih. Gas gitu. Datang deh ulun nih, ulun set up. Go, pokoknya 15 menit tampil. Fee-nya sekian. Oke, gas ya. Jam setengah 6 tuh. Jam 6 kurang, Bang. Aduh. Jam 6 kurang. Parut Jam 6 kurang. Keroncongan bujur. Parut keroncongan. Ya itu tuh, Bang, asam lambung naik sudah ke dahi nih. Di awang-awang dah. Dah stand up ulun nih. Materi 1 sampai kesekian 15 menit. Penonton tuh cuman Oh, ini ngebom kah? Gitu ngebom, Bang. Waduh. Ngebom. Iya, iya, iya. Hancur lebur lah di situ. Kam kada nakuni lah penonton tadi apakah inya asam lambung. Kalau ya kan kenapa pandir. Tapi dasar ngebom pas Dasar ngebom waktu itu. Itu pertama kali tapi nya. Maksudnya? Ah, kam open mic. Tidak, Bang. Open mic pertama kali pas dari 2012. Lawas Open mic, open mic. Iya. Pokoknya open mic pertama tuh ulun ikut sudah. Dan alhamdulillah pecah aja tuh. Rami terus. Ada jua, Bang, ada jua beberapa open mic yang, karena open mic kan isinya kan kita melatih materi yang baru. Bujur. Dan penontonnya kan ibaratnya bubuhan kawanan jua nih, Kawanan jua. Nih. Nah, pernah ulun bikin show kok, Bang. Namanya Marmut Ngepet Show dulu waktu itu 2012 sama Randi Agassi dulu di Open Space Unlam. Berbayar tuh. Wah. Rame tuh waktu itu, perasa ulun rame. Perasa orang kada aja. Tapi banyak nukar? Banyak, Bang. Puluhan. Ratusan kayaknya, Bang. Cuan berarti. Ratusan, Bang, yang di kampusnya. Kada. Alhamdulillah lumayan lah waktu itu. Karena lagi selawi lah. Betiket harga. Betiket, Bang, harga. Ingat lah, ingat. Berapa ya? 25.000 perasaan. Ih, kencang jua sudah tuh. Kencang, Bang. Ih, 2 liter bensin dah tuh. Iya. Tapi open mic show ikam tuh pas itu tuh Marmut apa tadi? Marmut Ngepet Show. Marmut Ngepet Show. Ya. Itu pina agak sinkron banar lawan yang anggitnya Radit berarti lah karyanya. Oh iya, itu kan Marmut Merah Pink lah. Iya, merah jambu. Iya, iya. Kan merek sidin tuh. Iya, betul. Nah, ulun tuh pas itulah. Pas itu. Oh, mantap tuh. Si Randi itu karenanya bisi marmut. Iya. Kalau ulun tuh waktu itu zamannya Twitter ya, itu rame ulun punya kayak pembahasan ulun di Twitter itu adalah ngepet gitu. Oh, jadi hashtagnya ngepet. Hashtagnya ngepet. Iya, gitu. Iya, Apapun pembahasannya dan banyak yang nge-repost. Oke, oke. Mama ulun, abah ulun, ading ulun. Oh, itu dinasti. Ada kan kita maksudnya itu amun kekeluargaan jua kada jauh-jauh. Kan ibaratnya supaya mengangkat marwah jua. Marwah. Bawa marwah sih. Bawa marwah sih. Ih, berarti ikam nih mental apa jar urang tuh fighting jua di dalam bakat nih lah. Jadi karena di stand up comedy itu, Bang, ulun mendapatkan sesuatu hal bahwa ketika kita menjadi seorang public speaker, ketika stand up comedy itu yang paling ditakuti adalah tidak lucu loh, Bang. Ya, betul. Ya kan? Betul. Tidak lucu, Ngebom. Ngebom. Nah, itu kayak apa kita bertahan ketika kita kada lucu tuh. Ya. Satu materi, dua materi, tiga materi, empat materi kada lucu tuh, nah, tetap kita bertahan, berarti kita sudah menurut ulun orang yang hebat. Ya, bujur. Ya kan? Nah, jadi dari situ berarti kalau misalnya kita menjadi seorang master of ceremony, dihereni orang kan kada apa-apa. Ya. Kada dihereni orang kan kada apa-apa, kada masalah. Yang penting rundown berjalan dengan baik. Yang penting benang merah harus sampai. Nah, itu dia, Bang. Lawan amplop transparan. Kan itu penting jua nih. Iya, iya, iya. Kada nyinggung yang tadi benar. Nah, seperti itu. Jadi kan ibaratnya sebagai seorang master of ceremony atau MC kan hanya menjalankan rundown acara, menghidupkan suasana, Suasana iya. Pulang. Iya kan? Tapi kan kada harus hidup banar. Ibaratnya orang sudah Sesuai request lah jua. Sesuai request, kemudian berjalan dengan lancar, itu sudah pencapaian. Kalau udah kita dapat lucu, ramai, pecah segala macam, alhamdulillah itu bonus sih. Gitu. Nah, itu nang jar urang tuh apa mental kita nih waktu kayak apa ya lah, bukannya kami membanggakan gen milenial kayak ini. Memang kami dilatih jangan pernah patah semangat. Iya, bujur. Nah, supaya kada patah semangat jua, Jenggo. Apa tuh? Kita ada Bon Coffee. Oh yes, betul sekali. Bon Coffee. Nah, kali ini Bon Coffee hadir lagi di bulan suci Ramadan bersama podcast Warung Poros. Dan dengan varian rasa yang tentunya selalu ada menyebar dari Banjarmasin, Banjarbaru, dan Martapura. Apalagi hari ini, Jenggo, kamu minum apa itu rasanya? Ulun hari ini ada ini Iris. Wow, kayak nama hotel ya. Itu boleh disebut kan? Iya, iya, iya. Aman, aman. Iris ini salah satu new varian dari Bon Coffee. Oh, yang baru. Nah, kalau aku yang ori. Oh, cheers dulu kita. Ya, cheers. Selain ori dan Iris tadi, Iris. Ada americano, ada Cream roll. Cream. Ya tuh, tadi apa tuh? Cream roll juga sama. Ya tuh, karena parak wadah ikam malah aku kacamata kada melihat. Alasan aja tuh. Padahal kacanya kada ada matanya. Nah, nih, cream ball juga nih. Sama. Dan juga ada tiramisu. Tiramisu. Banyak lagi varian rasanya. Makanya kalau penasaran, rasai, datangi, singgahi, tukari. Tapi pas bebuka aja minumnya kalau berpuasa. Kan masa siang ada. Iya, betul. Ada gerobak Bon. Iya dong, balik aja kalau mabuk. Maksudnya balik ke Iya, nah, balik jalan. Arahakan ke wadah ikam. Iya. Kali gitu. Aku menyelamatkan jua nih. Masalahnya kalau pina episode lagi kan ada. Kan balik ke jalan, Iya, Pak. Iya. Pas masih puasa, iya, lu balik ke belakang. Bujur. Mang, ini berapa? Ini amang ke sini. Ya. Ya. Jadi, bilnya kada masuk ini. Tapi ini dasar bujur nyaman. Aku di mana aja pasti nukar Bon. Menapas. Kawan menapasakan sudah. Iya, iya, iya. Percayalah. Percaya ulun, ulun. Lengkap Bon ini. Tapi selain ada produk dari Bon, kali ini buannya asal ikam tahu, Jenggo ini selain dia MC sekarang, inya nih wahini jadi pengusaha atau wirausaha. Nah, bangga amang nih. Amang lawas bakawan, hanyar ini inya bausaha. Dasar bujur. Tapi alhamdulillah, siapa aja di kota ikam, amun ada tulisannya TM di technical meeting, lain dong. Tugas mulia. Bujur ya? Betul, tugas mulia. Bisnis, usaha atau apa nih dalam UMKM juga lah jadinya ya? UMKM. Bisnis juga, bisnis di bidang, iya, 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 jasa perawatan rambut, Bang. Wih. Potong rambut. Masya Allah. Pernah aku tuh. Pernah, Bang. Imbau ada ikam. Supaya anu. Supaya ada. Di mana pian, Bang, potong? Tugas mulia. Di Iya, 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 iya. Aku gimmicknya itu tadi. Iya, oke. Tugas mulia. Oke. Ini mulai tahun berapa gerang? Tahun 2020. Sebelum Covid? Sebelum Covid. Pas Covid kan sebelum Covid? Itu handak ke Covid kalau saya. Itu udah Covid udah mulai masuk Januari ya kalau salah ya, 2021 lah. Bulan apa, Mam? Jadi Tugas Mulia tuh lahir Ya, ya, ya. Mulai buka Desember. Desember 2019. 2020. 2020. 2020. Sudah Covid itu. Iya, betul. Tapi kan pas lockdownnya di Maret ya, 2021. Iya, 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 2021 yang habisan job gitu tuh. Nah, itu Tugas Mulia ada karena tidak ada job. Jadi abstain PL. Apa urusan abstain PL? Kenapa hanyar jadi bungkar? Jadi nge-MC. Ya, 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 ya. Nge-MC, habis itu ulun waktu itu juga sambil begawi di bandara waktu itu di Oh, berarti sambil ada juga gawian sampingan lah. Ada gawian, ada gawian. Jadi bagian pengadaan, purchasing waktu itu dari Jadi mun pesawat ini kada ada, ikam ada hubungannya. Tukang parkir pesawat itu. Oh, pengadaan. Iya, pengadaan. Hebat ikam ini, banyak banar salingnya. Itu kan 2009 tuh varian hidupmu nih. Varian rasa. Ya, ya. Iya, iya. Mbak tuh enggak, apa, kenapa jadi ikam kepikiran beulah Tugas Mulia nih? Covid, terus pengurangan karyawan, dan juga waktu itu Di situ. Ya, penghasilan juga dikurangi segala macam. Ya, Ulun ya. Memang tidak, kada diambil sih kada, cuman penghasilan berkurang. Tapi ditawari mau apa kada. Ya. Karena sudah berkeluarga, Paham, paham, paham. Jadi kada cukup. Waktu itu ulun putuskan untuk out nih. Out dulu gitu kan, siapa tahu ada wirausaha lain. Kada langsung barber, Bang, awalnya. Iya, iya, Jadi macam-macam. Ulun ojek online. Oke, ikam jadi pengemudinya lah. Iya, drivernya ojek online. Maxim hanyar-hanyar ada. Iya, iya, survival benar. Ulun pendaftar pertama, Bang. Di Banjarbaru. Landasan Ulin. Banjarmasin banyak dah. Aku ngancangi supaya jadi pelopor sudah. Tapi bujuran di Landasan Ulin pertama. Yang apa? maksudnya ulun kayaknya orang Maxim pertama di Landasan, oh, yang domisili Landasan Ulin gitu ya. Yang mencari nafkah di Banjarmasin lo. Anunya. Oh iya iya iya. Iya. Peredarannya ininya gitu. Jadi itu habis itu sangu di rumah full tank nih. Sangu di rumah 10.000. Ya. Pendapatan 5.000 aja minus hari-hari kaytu aja. Pas Covid. Pas Covid lah. Bujur, bujur. Gitu. Bekendaraan mobil. Bekuda, Bang. Mana ada Maxim? Balinya tuh bekendaraan, Bang. Kendaraan. Kendaraan. Supra Fit, eh, Supra X ulun tuh. Untung irit banar. Oh, irit, Bang, itu. Soalnya ulun dari Ulin ke Gambut ulun tunjung. Kada gin. Dinyalai dari Gambut sampai Banjar. Ikam, asal ikam tahu, aku bahari bisi full clutch. Yang orang ini Oh, F1. Iya, rami orang bawa full clutch, full clutch. Bisa bujur. Full clutch tuh bahari sama turang boros apa-apa. Aku pernah Banjarmasin ke Martapura, seliter kada habis. Kenapa tuh, Bang? Minta tunjul. Besetut. Makanya tunjulnya di dahi, Bang, di minyaknya. Di dahi. Jadi kan ada belakang gini lah. Ditunjul orang di dahi. Nah, seperti itu. Maxim, habis Maxim, Iya, iya, iya. ulun jadi sales, sales perumahan. Bujur-bujur kok. Bujuran, Bang. Sales perumahan. Daerah? Daerah Landasan Ulin. Di Golf situ. Dasar pencarian kan banyak di situ dulu lah. Iya, karena di Landasan Ulin itu. Jadi ada, alhamdulillah ada sahabat kawan ulun namanya Mas Robi sama Nano itu yang nolongin ulun waktu masuk Covid, masa-masa titik Ya, suram lah. Suram lah. Kayak Paris kan. Iya, masa suram. Paris Patia. Iya. Nah, waktu itu tawari, "Bang, ayo jualan rumah." Ulun kada bisa, anu, ulun ajari. Jadi udah. Alhamdulillah dari jual beberapa unit rumah payu, kawa menutupi tuh, Bang. Oh. Nah, habis jual rumah, ulun jua sambil jual rumah, jualan wadai dulu, choco lava cake waktu itu jual. Online. Online, PO dulu. Iya, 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 iya. Harganya 2.500 sebiji. Oke, kam jual? Ulun jual 1.500 sebiji sampai ke 2.500. Jadi kawan ulun, "Pabila sugihnya ikam choco lava sih itu?" Mantarnya balum lagi. Mantarnya ke Banjar, ke Banjarbaru, Bang, ya ulun. Iya. Tapi demi apapun, demi Iya, bujur. seorang wanita yang ulun cintai, Bang. Berarti sudah menikah waktu itu? Sudah nikah. Tahun berapa ikam nikah sama 2019. Itu yang kam rancak. Apa nih? Apa nih? Ada, ada, ada. Apa nih? Tidak, Jadi tidak, aman. tidak. Yang dulu kebatakan tuh ya. Kau dilanjut, Bapak. Kada usah kebatakan, Bang. Jauh ya Batakan. Tangisung. Tangisung Baru. Batakan Baru. Yang saya tahu, Bang, Batakan Baru. Nah. Takisung itu itu aja. Batakan Baru itu sebenarnya anak di kayak New Zealand juga. Wow, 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 wow. Jadi Keren, keren. New Batakan namanya. Akhirnya Batakan Baru aja jadi pembakal. Iya, iya, iya. Lebih, Ada pula kisah itu. lebih merakyat aja lah. Iya. Berarti 2019 tuh sudah ada sebujur ikam survive banar hidup. Iya, 2019, 2020. Iya, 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 iya. Habis itu pas sambil jualan Iya, iya. choco lava itu, ulun titip ke kedai kopi kawan ulun. Habis itu ketemu kawan ulun nih, ketemu Aan. Nah. Nah, di situ titiknya lawan Aan ini vakum dari 2017 karena dia juga begawi waktu itu. Aan. Aan. Oh ya, bujurnya sibuk. Anjengs. Karena sibuk juga, iya. Begawi segala macam. Iya, iya, iya. Nah, ketemu lawan Aan lagi berapa tahun tuh. Iya. Karena ketemu lawan Aan, ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol, ya aku ngomong, "An, kayaknya aku nih hendak belajar nyukur," gitu. Ya. "Oh iya kah, Bang?" jarnya. "Ayo kita bikin usaha yuk," nah gitu. Iya, kalau ayo kita banyak berdoa, Bang, ya. Kan cukur. Itu betul sekali. Syukur. Banyak yang Syukur, syukur. Itu syukur, Pak. Alhamdulillah. Iya, ya, anu, TV lah. Berarti batamu Aan tuh pas 2019 kah pulang? 2020. 2020. Pertengahan Agustus. Mbah tu Aan madahi ada caranya gitu lah. Ayo kita no, bikin yuk, jarnya. Kita bermain kayak dulu, karena Iya, dulu waktu partner jadi MC lo itu lo waktu itu ketemunya di stand up. Habis itu ada event di Banjar, ketemunya lawan Ayub, Bilik Bersenyawa, Bang. Oke, bujur. Nah, itu. Ya. Jadi di tandem kami nih, karena kami rancak ma-MC open mic. Bujur. Kami berdua, kami berdua. Kita publish yuk di acara band, musik segala macam, buat kami berdua, ayo. Nah, tandem tuh kami. Nah, kami ini, Bang, dulu tuh cuman diundang SMA, kuliah, SMA, kuliah. IO kada pernah melirik. Kenapa? Nanti pas flashbacknya anjing tuh lah. Ya, flashbacknya anjing. Antar komunitas dan sekolah aja. Iya. Rancak tahu. Kuliah, sekolah, kuliah, sekolah. Kenapa? Karena tim IO kami ini kada masuk standar. Karena kadang kami, maksudnya kada masuk standar tuh kadang kami membarang loh, Bang. Bepandirnya. Ya, speaknya tuh kada membarang, Bang. Hancur. Karena banyak, kalau anjing di player acara tuh, nyata ada yang datang banyak. Ya, datang. Bujuran. Ya, anjing. Jenggo. Ya, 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 ya. Bahkan di kampus saya. Iya, di kampus pian waktu itu. Yang notabene keguruan. Anjing MC-nya. Naik kerijing. Asli. Kok kenangan banar tuh. Iya. Nah, di situ. Ada. Jadi yang rancak naik kerijing benyanyi kan terdahulu buannya nih. Nah, seperti itu, Bang. Iya. Jadi pertemuannya lawan itu. Jadi sering di event sekolah, event kampus, komunitas dan segala macam kami yang tanpa EO biasanya. Iya. Kami yang ini. Dari ibaratnya tuh diundang secara mandiri lah. Mandiri. Bahasanya kan, ya lah. Tapi kadang kan kalau kampus biasanya kan ngundang apa, guest star dari luar ya. Ya, bujur. Jadi itu kami pertama kalinya apa handle artis luar gitu, artis nasional kayak Sammy Simorangkir, Wih, dih, wah, Payung berarti Teduh. Sudah. Pas di situ. Itu. Iya, iya, iya. Payung Teduh, habis Payung Teduh. Itu The Changcuters kami pernah jua Pernah handle. Jua. Terus Itu salah yang di satu SKB. Changcuters waktu itu di ini, Bang, kampus Unlam Teknik. Oh iya, bujur. Nah, seperti itu kalau wahininya masih ada sering acara loh buat Ya, bujur. Gitu. Aku ada juga. Nah, ada juga kan. Iya. Nah, itu. Nah, terus juga kami waktu itu diundang salah satu brand rokok juga waktu itu. Itu pertama kalinya kami diundang sama EO tuh. Ada EO-nya waktu itu guest star-nya Tipe-X. Ya, oke. Melirik lah, Bon. Melirik, alhamdulillah gitu nah kan. Tapi dikasih tahu jua, Bang, jangan ini, jangan itu, jangan ini. Ada batasan. Ada batasannya. Sedangkan kami ini terkenalnya dengan break the rules. Iya. Yang kada ada rundown tuh, apa itu rundown? Wow. Apa itu aturan? Wih. Apa itu mic? Iya, pokoknya pakai mic sih. Iya, tapi kiblat ikam tetap ke Vindes tuh. Vindes, tetap Vindes ya berdua. Iya, iya, iya. Vindes terus kayak si siapa? Role modelnya nih. Aduh, ada lagi tuh The Dandys. Iya. The Dandys ya? Siapa, Bang? Imam Darto dan Ya, Danang. Danang. Danang Darto. Ya. Nah, itu jua. Oh. Jadi kayaknya salah satu awal mula duo MC cowok-cowok kami kayaknya ya. Ya, bujur. Gitu kan kalau di wadah kita kan biasanya cewek cowok ya. Ya, bujur. Nah, kayaknya kami yang pertama cowok, cowok ketemu cowok tuh. Ya, ada anu tuh Eki Komariah kan ada. Ya, Nah, Eki itu. Dan Komar kan ada juga. Eki dan Komar. Nah, awalnya di situ Ya, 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 ya. mungkin. Akhirnya ada Anjing nih dikenal sampai aku tahu sampai ke Kalteng rasanya juga. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya, alhamdulillah sampai ke Kalteng pernah kami. Ini luar biasa kan buannya. Ampun milenial lah, ya lo. Yang Kayaknya milenial tahu. Kita nih kan milenial nih. Iya, ha. Yang banyak melihat kita buan ikam dulu tuh gen milenial. Kalau yang Gen Z nih gak ada, Udah, kadada, udah kadada. Nah, lucunya gini, Bang. Wah, sekarang jadi tukang cukur tuh. Jadi ada beberapa customer ulun di Tugas Mulia tuh. Potong, kan nggak biasa ngobrol ya. Iya, iya, Bang, asalnya dari mana? Ya, template lah ya gitu. Iya, iya. Nah, terus dia ngobrol, "Bang, aku dulu tuh waktu sekolah ulun ada acara, pian lo MC-nya lawan Bang Aan," jarnya. Nah. Oh iya, karena di situ ulun alhamdulillah ketemu lawan nang Fans ikam bahari. Bukan fans sih, Bang. Idola ikam. Haters. Haters. Ada maksudnya orang dulu nonton. Yang pernah melihat ikam di panggung. Iya, gitu. Membekas Jenggo bahari. Itu dia. Karena waktu itu kendaraan kam ranjah. Membekas. Minta gantinya, woy. 10 tahun yang lalu, guys. 10 tahun yang lalu, guys. Minta gantinya sekarang. Nah, nih aku.